اللهم اهدنا-ялъул магӀна. اللهم, я дир Аллагь, اهدني, дуца дун тӀовитӀе, فيمن هديت, дуца тӀоритӀарал чагӀигун цадахъ. وعافني, мун дида тӀаса лъугьа, فيمن عافيت, мун жо дида тӀаса лъугьарал чагӀигун цадахъ. وتولني, дуца дида кверщел гьабизе гьабе, فيمن توليت, кверщел гьабизе гьабуралгун цадахъ. وبارك لي, дуца дие баракат лъе, فيما أعطيت, дуца кьураб жоялъулъ. وقني, дуца дун цӀунизеги цӀуне, شر ما قضيت, дуца гьабураб хӀукмуялъул квешлъиялдасан, إنك, хӀакъго мун, تقضي, дуца хӀукму гьабулев вуго, ولا يقضى عليك, дуе зараралъе хӀукму гьабуларо. إنه لا يذل, басралъуларо, من واليت, дуца кверщел батизе гьабурав, ولا يعز, хиралъуларо, من عاديت, дуца тушманлъи гьабурав. تباركت, дуца баракат лъуна, ربنا, ниж хьихьулев Аллагь, وتعاليت, мун тӀадегӀанлъана, لك الحمد, рецц дуе буго, Аллагь, على ما قضيت, дуца гьабураб хӀукмуялда. أستغفرك, дудасан дица мунагьал рахчи тӀалаб гьабула, وأتوب إليك, дица дуде тавбуги гьабула. اللهم, я дир Аллагь, صل, дуца цӀоб лъе, على محمد, МухӀаммад аварагасда, وعلى آل محمد, МухӀаммад аварагасул агьлуялдаги, وسلم, дуца балагьаздасан саламатги гьаре гьел. Амин.